Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Поликлиникае бадӟым температураен но мукет висёнъёсын курадӟыса вуэмъёс черодын уг сыло ни. Эмъяськонниосын нимысьтыз кабинетъёс усьтэмын. Кезын та амалъя кылем арысен ужало. Шаркан ёросысь Мувыр школаысь воспитатель Вера Поткина Удмуртилэн 2014-тӥ арлэн вож адямиез ним басьтӥз. Дунъет сётэмын пиналъёслы инкуазез гажан мылкыд пыӵатон уж нуэмез понна. Эрик Батуев нимо премилэн лауреатэз луиз Изгуртысь шоръёзо школа. Премия сётон ужрад ортчиз удмурт лулчеберетлы сӥзем толэзь радын Дэриысь лулчеберетъя огъетын. Элькунысь сюрес возёс удыс азьын сылӥсь ужпумъёс сярысь вераськон мынӥз туннэ Ижкарын. Сюрес лэсьтысьёслэн нуналзылы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчиз. Ӧнерчиосты ӟечкыланы вуылӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Таиз ар сюресчиос понна пайдалыко ортчиз шуыны луоз. Сезон ӵоже 300 иськемлэсь уно сюресъёс тупатъямын-выльдэмын. Кайталэз шуоно бадӟым ужпум пуктэмын. Сюрес фонд 4,5 миллиард манетлэсь ятыр луоз. Элькун тӧро висъям уксёез кулэезъя уже кутоно шуиз. Ӧйлась кузьымъёстэк но. Ӧнер нуналзылы сӥзьыса тросэз ӧнерчиос данъетъёсын пусъемын. Туннэ Ижкарын трамвай рельсъёс вылысь потӥз. Учыр луиз Киров но Карл Маркс урамъёслэн вожвылазы. Соин валче огдырлы сюрес пытсаськылӥз, трамвайёс ӧз ветлэ. Нырысетӥ номеро выль трамвай рельсъёс вылысь потыса мукет линиосты пытсаз. Со Ижкарысь урамъёстӥ алигес гинэ ветлыны кутскиз. Но ӧнерчиос верамъя, учыр трамваен сэрен кылдэмын ӧвӧл, стрелкаос сыӵе югдуре вуттӥзы. Трамвайлэн азьпетранъёсыз бур пала, центр пала кожизы. Нош беръёссэ стрелка шонер лэзиз Буммаш пала. Озьы трамвайлэн петранъёсыз бералскизы, учыръя эскеронъёс мыно. Поликлиникае бадӟым температураен, сакыр диабетэн, вирзӥбетэн курадӟыса вуэм муртъёс черодъёсын пуконо уг луо ни. Соос понна шаерысь котькуд эмъяськонниын нимысьтыз кабинетъёс усьтэмын. Кезын та амалъя ортчем арысен ужало. Эмчиос пусъё, пайдаез бадӟым. Нырысь ик лыктэм муртъёс но черодын пукыса уг курадӟо. Собере висёнъёс но мукетъёсызлы уг паласько. Дмитрий Белослудцев доры, со Кез ёрос поликлиникаын фельдшер луыса ужа, пырисьёс ӧжыт ӧвӧл. Кин ке бадӟым температураен вазиське, кинэ ке сюлэмыз шугъяськытэ. Мукетызлэн вера сакырез ӝутӥське, юрттэт кулэ. Ку кызь ведь одӥг кадь уг лу, куке трос луэ, куазьлэсь но со давлениез но ӝутске, и одышка но луэ, и врачез витёно медам луы шуыса, тӥни татчы соос мед пырозы. Татын нырысетӥ юрттэт сётыны вань луонлыкъёс кылдытэмын. Эмоборудование но, эмъюм но тырмыт. Табере Кезын улӥсьёс но поликлиникаысь нимысьтыз кабинетлы дышизы ни, со ортчем арын усьтӥськиз. Черодын пукытозь татчы вазисько. В очереди, да, он не сидит, он подходит в этот кабинет, ему оказывают помощь необходимую. И дальше, если он нуждается в специализированной помощи, он направляется к узким специалистам, допустим, и к окулисту или к хирургу, да, или к психиатру, ну, хоть к любому специалисту. Та кабинет капчиятэ терапевтъёслэсь ужзэс но. Али соос доры азьвыл гожтӥськыса гинэ сюрыны луэ бере, ӵемысь буш дырзы уг луы. Нош висён шуак лыктэ ук. Со сяна, фельдшерлэн луонлыкез вань висисьёслэн доразы но потаны. Гуртазы ветлӥсько, тани, шуом, скорый помощьысь вызов мыным передать каро. Тани со неотложный ке, сое лыдъяло неотложный, сое мыным передать каро, машинаен мынам татын вань, поликлиникаын, тӥни мон машинаен доразы мынӥсько. Таӵе кабинетъёс шаерысь вань ёрос поликлиникаосын ужаны кулэ. Соос нырысетӥ этажын регистратура вӧзын интыяськемын луозы. Висёнэн лыктэм мурт черзэ мукетъёсызлы паласа медам вуттэ. Тазалыкез утёнъя министерствоын пусъё: эмъюрттэт татын дунтэк сётӥське. Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ шаерамы грипп вуыны быгатоз толшоре. Со сярысь иворто тазалыкез утёнъя министерствоын. Чакламъёсъя, эпидеми гож 10 процентэз ортчоз. Миым та чер элькунамы 25 миллион манетлэсь ятыр ыштонъёс вайиз. Грипплэсь пайдаё утиськон — вакцинация. Элькунын прививкаос пуктылон азьланьтӥське на. Та дырлы прививкаос басьтэмъёс пӧлын тужгес трос эм удысын ужасьёс. Мылокыдо вакцинацие пырисько пенсионеръёс. Лябгес та уж мынэ дышетскисьёс но транспорт удысын тыршисьёс пӧлын. Туэ нырысьсэ 5000 призывникъёс прививка басьтӥзы. Сомында ик кӧто нылкышноос. Дунтэк вакцина лэсьтӥське озьы ик ӝыны аресысен 18 аресозь нылпиос пӧлын. Шаркан ёросысь Мувыр школаысь продлённой группаысь воспитатель Вера Поткина Удмуртилэн 2014-тӥ арлэн вож адямиез ним басьтӥз. Дышетӥсь пиналъёслы инкуазез гажан мылкыд пыӵатон уж нуэмез понна сӥлы каремын. Татло бурдо каръёсыз шырчикъёс уз кельшытэ. Умортолы укшась коркаосы мукет кузёосты возьмало. Ӝоген отчы лобась шыръёс каръяськыны кулэ. Михаил Вахрушевез каръёс лэсьтыны бурдъяз нунокез. Тылобурдолэн но, животнойлэн но аслаз коркаез луыны кулэ, улон интыез. Вот соин ик соос тани каръясько, кытчы ке шеде.